kintin ng wen. Nga kung sa kasamla habang ayos ngaw ya kita kikintin, kadonot kadjanga kamang. Nga kung kasamla nga siya maka-politics, kaday ka makintang na kimakintang tam. Ka-politics, karang kung kakam siyang ha siyang man. Sisiyan pa nila paklaban jit ya una kabriw, kijingjang jar sita kajingim kabang hapan kit. Day nakataga daw nga ang yapiko kilang kmi kilang pa. Niday ban it ya ka-politics. Larang ni kinang maylang ni jit si jit ya ka-kongres. Kajingpa te kalaap yangi. Ba't nga nung akirin siya, ba't nga ang? Lada